Let's learn a new Thai phrase together each day. Today's phrase is เหมือนกันเหมือนกัน literally means the same as each other or also and is versatile in Thai conversations. It is often used to express agreement or similarity in various contexts. One of the most common uses is for agreement. For example, if someone says they like a type of food, you can respond with เหมือนกัน to mean me too or same here. Similarly, if you're comparing two objects or situations that are identical, you can use this phrase to indicate that they are the same. It's a flexible phrase, which is why it can also appear at the end of a sentence when summing up a comparison. Sometimes เหมือนกัน can soften opinions or statements similar to I have to admit in English. Let's look at some examples. ใช่คิดเหมือนกันใช่คิดเหมือนกัน means yes, I agree. คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกัน means I miss you too. ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันผมคิดอย่างนั้นเหมือนกัน means I was thinking the same thing. Or I think so too. เขาก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนกันเขาก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน means I have to admit he's not that good or I agree he's not very good. It's often used to soften criticism or express agreement about someone's lack of ability. The phrase เหมือนกัน adds a tone of agreement or admittance. มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน means it's not the same. It's different. ผมอยากจะรู้เหมือนกันผมอยากจะรู้เหมือนกัน means I want to know too. I want to know that as well. ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน means I don't know either. ฉันรู้สึกเหมือนกันฉันรู้สึกเหมือนกัน means I feel the same way. Now, let's look at two more phrases that are sometimes confused with เหมือนกัน because they all deal with the concept of sameness. These are เหมือนเดิมเหมือนเดิม means same as always or still the same. It's used when talking about something that hasn't changed over time, like a person's appearance or a situation that remains unchanged. On the other hand, เดียวกันเดียวกัน is used to indicate that two or more things, people, or events are identical or the same. It is often employed when talking about the same person, object, place, or time. For example, if two people live in the same house, you would say เราอยู่บ้านเดียวกันเราอยู่บ้านเดียวกัน which means we live in the same house. This phrase is typically used with a noun and a classifier to express that something is identical. It differs from phrases like เหมือนกัน which refers to things being similar or alike, rather than strictly identical. เราใช้รถคันเดียวกันเราใช้รถคันเดียวกัน means we use the same car. รถคันนี้กับรถคันนั้นเหมือนกันรถคันนี้กับรถคันนั้นเหมือนกัน means this car and that car are the same. Thanks for watching. I hope you found this video helpful and I'll see you in the next one.